Odumeje don come in, my people. The truth is out. The truth is out. Una remember last 2 days wey our Nollywood actress Rita Edochie come outside, celebrate her birthday, talk say she dedicate that day as a day of Kambi because she no go celebrate birthday knowing fully well say many of the Edochie, unto say Yul Edochie and May dem dey in sorrow. Na so Rita come come outside, come cry o. According to the information wey dey come our side right now be say Odumeje don carry am for im head o. As im enter into Judy Austin maternal home gangan, the place wey dem born im mama, dem say na there wey the thing start. Dem say na there wey dem bury majority of things wey dey happen to Yul Edochie, wey come enter into Kambi space. My people, make una see wetin wey Judy Austin come keep for im maternal home, wey Odumeje come outside, come dey scatter, come dey remove everything. The villagers were in shock. They could not believe it when Odumeje enter with im squad. Ha! Una know say this thing don stay wey dey happen. Dem say, according to wetin wey Judy Austin do that time wey im know Yul Edochie newly, im carry something for Yul Edochie for im maternal home. We no even know say na for her maternal home wey Judy Austin start the thing. Una remember very well say Judy Austin and her mama, we don dey talk am here since say na dem dey do things wey dey happen. But we no be know say na from the maternal home of Judy Austin, her mama mama, the place wey dem born am gangan. My people, na there wey everything start. Odumeje come dey rake. Im don give Judy Austin deadline, say she must come outside. The remaining thing, according to Odumeje, Judy Austin must come outside, talk am, do am. For everything wey Yul Edochie don dey suffer throughout the time wey e know Judy Austin, even the ones wey Yul Edochie no dey remember. Na like that Odumeje don talk am. Dem say people wey dey there, Odumeje come ask Yul Edochie say, "You remember say e get one of Judy Austin finger wey e no dey grow nails?" Yul Edochie no even know, because based on the fact say Judy Austin dey always put fake artificial nails, Odumeje tell am say make im go check am. Say na that thing wey dem do Judy Austin, because Judy Austin na water pikin. Say her mama mama, when Judy Austin born, dem carry am go water. Im don talk many things, say that's why men wey Judy Austin dey get, wey she dey come along her side, unto say men wey dem dey come for marry anything no dey stay. Say Judy Austin dey take one way or the other to pursue them. Say the thing wey happen to Yul Edochie, he must count himself lucky. But the bad thing be say na how Kambi come kpai, because na Yul Edochie for be the next person if him no do wetin wey he suppose to do, and if Judy Austin no come outside, open mouth, talk wetin wey she do. Say that her fingernail wey no get nails, na the thing wey dem do am when dem born am. My people, Odumeje talk so many things, so dem say people were shocked. Dem say Yul Edochie, when he call Rita, you know say Rita and Odumeje dem be five and six. If una know well, una go know say, ha, ha, ha. The place where you see Indaboski, turn round, you go see Rita Edochie. The place where you see the unshakable, unbendable, indestructible Indaboski of himself, na there Rita Edochie dey o. Na the thing wey pain Odumeje pass, say Rita Edochie na her person person. Come dey cry, no fit celebrate because of wetin wey Judy Austin cause. E don tell Yul Edochie say make him drag Judy Austin, even though they no go dey again. But Judy Austin suppose to come outside, come talk something. And that her finger, as I dey tell una like this, dem say that nail wey no dey grow, people no dey know because Judy Austin, she is always on artificial nails. So people no dey know say that her finger wey no dey grow, na there wey they suppose to emphasize on. We no know how dem go carry do am o. Odumeje don open mouth talk say the first time wey Yul Edochie and Judy Austin dem meet, e get something wey Judy Austin do and collect from Yul, wey im carry am go for im maternal home. Say na like that Yul Edochie na im come dey suffer all wetin im dey suffer, not knowing say na from there. That is why anytime wey dem feel say they don bind everything, they don destroy everything, everything go come back again, because dem suppose to hold the main gangan thing, the charm or whatsoever wey Judy Austin don plant from the root, from her maternal home gangan, because her grandmama na she know cook Judy Austin, no be today thing. And no forget say Judy Austin na last born, and her mama dey take her that time. They don talk am, even im brother don talk am say they take Judy Austin as egg, make e no fall break. So Odumeje don finally talk am o, say Yul Edochie must bring that woman, make she talk something. If not, according to Odumeje, he will have to do something that he has not done for a long time. My people, Indaboski himself don come outside talk am o, say if Judy Austin no talk wetin wey she suppose to talk to reverse everything wey she don do, anything wey she don cause for Yul Edochie im path, and leave that path clean, him Indaboski will have to do wetin wey e never do for a long time. My people, my God, this one na we know say when person dey like you, no matter what. I know say Odumeje also na a very good family friend of the Edochies, no be only for Rita Edochie. We don see am in subsequent places and times with the Edochie, with Pete Edochie, with Yul Edochie, just name it. So im na like family friend, but a very close one. So that's why the thing dey pain am pass. Say na im family, those people wey dey call im family, and dem dey pass through all this because of one woman. Say how come? Im don dey vex since, because make una no forget say Odumeje don come outside before tell Yul Edochie say make im leave Judy Austin. Im tell am hoha say this woman, you no go go anywhere with am, but Judy Austin come turn Yul Edochie head, Yul Edochie no come hear, Odumeje come comot im hand. But now, as Rita Edochie come dey cry, now Odumeje come see say this thing don comot hand o, water don pass garri. Na im dem go for Judy Austin their maternal home. No be Judy Austin their village o. Odumeje come comot something, but im say Judy Austin must come outside. That finger wey no dey grow nails, Yul Edochie must emphasize on it. Whenever im see Judy Austin, na the first thing, make im dey very careful for that hand. My people, e be like say when Judy Austin and Yul Edochie dey dey, Judy Austin dey use that her hand wey finger no dey grow nails, na im dey use am dey talk to Yul, dey point am and so many things, and by doing that, im dey charm am, im dey manipulate am. My people, Odumeje na overseer, prophet wey don do so many things. God, people come dey shout say they no know say na so Judy Austin reach. Odumeje say no, say that girl, once dem born am, im grandmama carry am go water, wetin dem do am na im don see. But Judy Austin, Yul must emphasize, must bring her. She's supposed to do the thing on her own. E be like say na to reverse everything, clear Yul Edochie road. So wetin wey dey inside this matter no be ordinarily o. Odumeje bin don talk am before say that woman na spiritual wey Yul suppose to follow am, but Yul no agree. Now wey dem don scatter all those things wey dem scatter for Judy Austin maternal home, Yul could not even believe wetin wey dey happen. My people, una dey see where all these things don dey lead. Una dey see, they don dey see say Judy Austin no be normal person. To the extent wey e get one finger wey no dey grow nails from her. That one na the shocking and strange one pass. Yul, im don talk am say ever since wey im dey with Judy Austin, he never notice. And na normal thing. We know say men, their eye no dey go down down. As long as the woman dey well packaged, that is all for them. Hey God, my people, I rest my case here. Make una drop una comment, make una like am, make una share.